السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معبود بحق في الوجود إلا الله. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. فاتقوا الله يا عباد الله، امتثالا لأمر ربكم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
واعلموا أن التقوى هي امتثال أوامر الله واجتناب نواهيه، وقد عرفها الإمام علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي عنه، قال: التقوى هي الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والاكتفاء بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. فاتقوا الله يا عباد الله، وراقبوا الله في أعمالكم وفي حركاتكم وفي سكناتكم، واعلموا أنه لا فوز في الدنيا والآخرة إلا بتقوى الله. قال الله سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. قال أيضا: واتقوا الله ويعلمكم الله. أيها المؤمنون، وقال الله سبحانه وتعالى: واتقوني إن كنتم مؤمنون. فاتقوا الله وراقبوا الله في أعمالكم وفي حركاتكم وفي سكناتكم، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله، وأنك لا بد أن تقف بين يدي الله، ولا بد أن يسأل عن كل صغيرة وكبيرة. يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحوها، وخالق الناس بخلق حسن. فالتقوى هي أساس كل شيء. التقوى هي المراقبة. إذا اتقيت الله فراقب الله. فالإسلام أساسه التقوى. الإسلام هو التقوى. الإسلام هو التقوى. المتقون هم الفائزون في الدنيا وفي الآخرة، فلا نجاح ولا فوز في دنيا ولا في آخرة إلا بتقوى الله ولزوم طاعته. أيها المؤمنون، أيها المسلمون، كان أتقى الخلق نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، وأزكى المخلوقات وأنقى المخلوقات، فلا أحدا أتقى على الله من سيدنا محمد، فهو إمام المتقين وسيد الأولين والآخرين. رزقنا الله وإياكم التقوى، وبارك الله لنا ولكم في أعمالنا في السر والنجوى، وجمعنا وإياكم على آيات الرضا. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده، يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما سمعتم وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا مصطفى محمد. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. الحمد لله على نعمة الإيمان وكفى بها من نعمة. احمدوا الله أيها الإخوان، خلقكم الله وأنتم تشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. وهذه من أعظم النعم أن يخلقك الله مسلما، وأن تعيش مسلما، وأن تموت على الإسلام، على لا إله إلا الله، على حسن الخاتمة. فإن كثيرا من الناس يموتون على غير الإسلام، يموتون على غير الإيمان. إلى أين يذهبون؟ إن الذي يموت على الإسلام يذهب إلى الجنة الرضا، والذي يموت على غير الإسلام فإنه يأتي إلى نار رضا. هذا حكم الله الذي لو فوق حكمه معجب. واعلموا أنه لا ينفع في آخر الزمان من 3 خصال: كثرة ذكر الله، والصدقة، وكثرة الاستغفار، والصلاة والسلام على النبي المختار. فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وأيها بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه، فقال جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور شمس العرفان ومهبط أسرار القرآن، وعلى آله الأخيار وصحابته الأبرار، خصوصا على أجلهم قدرا وأرفعهم ذكرا ذوي المقام العلي والقدر الجلي ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى الحسنين الأحسنين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعن فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة الرضا، وعن أزواج نبيك المصطفى وصحابة رسول الله ومحبيه وتابعيهم إلى يوم الدين، وعنا وعنهم وعن جميع المسلمين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم أحينا على الإسلام وأمتنا على الإسلام وابعثنا على الإسلام. اللهم انظر إلينا وإلى الحاضرون في هذه الجمعة المباركة. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح للموعظة قلبه وأذنيه يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، واخذل الكفرة والملحدين والمشركين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أجل الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنس إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. Alhamdulillah, beliau memulai tausiah atau pengajian beliau dengan mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin, bahwasanya segala puji niki semuanya diperuntukkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau menyambung bahwasanya nikmat yang paling besar adalah kita dijadikan menjadi orang Islam. Al-Islamu huwa dinul al-khalas, huwa dinul faraj, huwa dinul al-falah, huwa dinul ikhai wal mahabbah. Kemudian Islam niki adalah agama yang ikhlas, agama yang membawa kebahagiaan yang senantiasa diperuntukkan kepada umat yang menganutnya. La makhraja lil ummatil islamiyah illa birruju' ila ad-din. Ar-ruju' ila al-islam huwa afdalul turuq ila Allah subhanahu wa ta'ala. Dan cara untuk mendekatkan diri yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa taala, orang tersebut dijadikan Islam. Al-Islam huwa ad-dinul mu'alij li jami' al-amrad al-hissiyyah wal ma'nawiyyah. Kemudian bagi pemeluknya, pemeluk agama Islam, senantiasa dia akan diberi anugerah dan nafhat dari Allah Subhanahu wa taala. Al-mubta'idu 'an ad-din huwa alladhi qala Allah fihi wa man a'rada 'an dhikri فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Kemudian orang-orang yang jauh dari agama, orang-orang yang jauh dari keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, besok ketika di hari kiamat nanti dia akan dibangkitkan dalam keadaan buta. الكفار الآن الكفار واليهود والنصارى يعلمون أن المخرج لهذه الأزمات والمخرج لهذه الأمراض هو الدين الإسلامي وشريعة النبي صلى الله عليه وسلم. Kemudian orang-orang Nasrani, orang-orang kafir, orang-orang Yahudi, mereka dengan enaknya, dengan entengnya mereka merendahkan atau meremehkan agama Islam ini. Tetapi ingat, besok ketika di hari kiamat nanti, besok ketika Yaumul Ba'thi, hari pembangkitan besok, dia akan dibangkitkan dalam keadaan sangat rugi. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, wahai para hambaku, barang siapa yang menginginkan ketenangan hati, maka semata-mata dia mengingatku atau berzikir kepadaku. As-salatu hiya dawa. Salat itu adalah dawa, yaitu obat. As-siyamu dawa. Kemudian puasa juga dawa, yaitu obat. Al-an اكتشفوا الأطباء في العالم أن دواء المعدة هو الصوم. Kemudian sekarang ini diteliti oleh pakar, diteliti oleh para profesor-profesor, bahwasanya mereka menemukan kejadian yang sangat luar biasa, bahwasanya puasa ini termasuk obat yang paling mujarab dari semua obat. Al-an yantashiru marad yusammunahu corona. Hadha al-marad yaqta'u an-nafas, yaqta'u an-nafas, التنفس، الأكسجين، صح؟ يقطع العلاج الوضوء، الاستنشاق والسجود. إذا سجد الإنسان تكون الرئتين مفتوحة، وضوء وصلاة. هذا هو العلاج اكتشفوا الآن. Kemudian makin niki zaman sekarang ini ada suatu penyakit, kata beliau, ada suatu penyakit yang disebut dengan corona. Nah, jadi sudah masyhur, dia sudah terkenal bahwasanya penyakit corona ini ada obatnya. Apa obatnya? Yaitu kita berwudu dan juga kita memperbanyak sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Kathratul wudu wa kathratul istinshaq tu'id at-tanaffus. At-tanaffus wa taqtul al-bakteria. Karena fungsi dari wudu, fadilah dari wudu, yaitu kita jikalau ingin menangkal penyakit-penyakit tersebut, yaitu memperbanyak wudu, kemudian memperbanyak istinsyaq, kata beliau, yaitu memasukkan air ke dalam hidung, dan semuanya itu adalah perilaku, adalah kegiatan atau adalah perilaku yang semuanya dapat menjadi obat dari segala macam penyakit. Al-an fil alam al-islami yarja'u ila Allah, yarja'u ila din. السجود أفضل طريقة للتنفس، لأن الله سبحانه وتعالى يقول واسجد اقتراب من الله سبحانه وتعالى. Kemudian orang-orang sekarang berbondong-bondong, mereka bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, berbondong-bondong menuju Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyak sujud-sujud mereka, dengan memperbanyak solat-solat mereka. Karena orang yang sujud ini pada hakikatnya sedang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dalam firman Allah Subhanahu wa taala, sujudlah kalian, dengan sujud itu kalian mendekatkan diri kepadaku. Allah Subhanahu wa taala yaqul qad na'lamu annahu yadhiqu sadruka mimma yaqulun. Sah? أيوة فاعبد ربك حتى يأتيك اليقين. طيب واسجد وكن من الساعة قد نعلم أنه يضيق صدرك التنفس وكن من الساجدين. Orang-orang yang senantiasa bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala juga niki termasuk obat.
jadi obat yang untuk fungsinya untuk mengenakkan agar kita bisa bernafas. Juga dengan praktik sujud niki, orang tersebut dengan secara tidak langsung dia sudah berobat dengan cara yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Rasulillah. Allahumma shalli wa sallim. هذا علاج من النبي صلى الله عليه وسلم. أتى قبل 400 سنة. الوضوء، السجود، القيام، الركوع. الدين الإسلامي هو الدواء، هو المخرج. لماذا تعرض الناس عن الدين؟ إذا في مرض تأتي الناس إلى المساجد، تصلي الناس، تذكر الله، تقرأ، لكن يعرض يقفل المساجد. ما يجوز أبدا. Sekarang ini cara kita mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu dengan memperbanyak datang ke masjid, dengan memperbanyak ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lantas semua itu sudah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun yang lalu. Diajarkan bagaimana jikalau kalian sakit datang kepada Allah, salatlah kalian, wudulah kalian, qiyamul laillah kalian. Janganlah kalian sekali-kali tahruf, yaitu lari dari Allah Subhanahu wa taala. Jikalau kalian sakit apapun namanya, maka datanglah ke masjid, datanglah ke rumah Allah, kalian salat, kalian ibadah, dan juga kalian wudhu. Semuanya ini bisa menjadi obat. Allah Subhanahu wa ta'ala yaqulu fil masjidil haram wa fi jami'il masajid man dakhalahu kana amina aw la. Allah yaqulu man dakhalahu kana amina. Fal amnu 'inda Allah wash-shifa'u 'inda Allah wal hayatul haqiqiyyah 'inda Allah. وما جاء به النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم هو دين الله، وهو شريعة الله، وهو أفضل المخرج الذي يخرج به الناس إلى الله سبحانه وتعالى. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, yaitu fadilah keutamaan dari Masjidil Haram. Barang siapa yang masuk ke Masjidil Haram kana amina, maka dia dijamin keamanannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan orang-orang yang menjalankan syariat Allah, orang-orang yang menjalankan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara tidak langsung, orang tersebut telah kembali kepada dinullah, telah kembali kepada agama Allah dan agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idzan yajibu alaina an nuqawwi al-iman, an nata'akha. Al-Islam dinul ikhwah, al-Islam dinul mahabbah, al-Islam dinu al-afiyah, al-Islam dinu al-tamasuk wa dinu al-islah wa salah. Kemudian kita diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menguatkan keimanan kita, untuk senantiasa menjalin silaturahmi dengan saudara seiman kita. Kemudian dengan sebab seperti ini, insyaallah Islam akan dikuatkan. يقول العلماء أنهم اكتشفوا بالعالم أن مرض القلب أن دواءه بعد صلاة الفجر المشي، بعد صلاة الفجر ذكر الله والشم. لماذا؟ لأن الهواء والنسيم الذي يأتي بعد الفجر من الجنة، نجي من الجنة. فالآن في أمريكا، في دول الغرب، الذي في قلب بعد الفجر مشوه بس. Sekarang di dunia itu telah ditemukan untuk memperoleh hidup sehat itu, yaitu setelah sholat subuh, setelah fajar, kita dianjurkan untuk apa? Untuk jalan-jalan pagi. Kenapa? Karena hawa atau karena udara, oksigen ketika pagi hari niki, ketika setelah subuh niki adalah oksigen yang fungsinya menjadi obat, dan ini telah ditemukan oleh para pakar di Amerika. Idzan al-hallu madza? Al-hallu al-Islam. طمأنينة القلب منين؟ الإسلام الذي يعرض المسلمون الآن معرضون عن الإسلام. كثير من بلدان المسلمين
كثير من دول الغرب يدخلون في دين الله أفواجا. Kemudian sekarang yang menemukan obat semacam itu siapa? Pada awalnya sudah ditemukan terdahulu oleh para orang-orang Islam, tetapi yang mengambil keuntungan dari semua itu adalah orang-orang kafir, orang-orang Amerika. Sekarang kebalik, orang Islam menjauhi agamanya, sedangkan orang dari luar Islam mereka berbondong-bondong menuju Islam. إذا حصل للإنسان أي أمر، إذا حصل للمسلم أي أمر يتوضأ ويصلي ركعتين ويذكر الله فيجري الأمر انتهى كامل. هذا الدين بدون علاج، بدون دواء، بدون أي شيء. Kemudian dalam Islam sendiri makin telah diajarkan, sudah diajarkan kita oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jikalau kalian sakit, jikalau kalian tertimpa musibah apapun namanya, cukup kalian sekarang berwudu, kemudian kalian sholat 2 rakaat, maka niscaya kalian akan menemukan kebahagiaan. أيضا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، الصلاة على النبي فيها المخرج، فيها الفرج. الذي لديه هموم، الذي لديه غموم، الذي عليه ديون، الذي يريد كله بيد الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. قال النبي في حديث كعب بن عجرة: إذا يقضى همك ويغفر ذنبك ويقضى دينك. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam salah satu memperoleh kebahagiaan kita sebagai umat beliau, yaitu memperbanyak bersolawat, memperbanyak membaca solawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa yang ingin bahagia, barang siapa yang ingin diampuni dosanya, maka harus senantiasa bersolawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallu ala Rasulillah. Allahumma salli wa barik alaihi. أنا أكمل الآن خير الكلام ما قل ودل. Sekarang beliau akan Nabi ukmilu menutup dari kajian beliau. Khairul kalami ma qalla wa dal. Yang paling sedikit, yang paling bermanfaat adalah, yang paling fadilahnya lebih utama adalah sedikit bicara namun manfaatnya sangat luar biasa. Nahnu nuridu ar-rizq, nahnu nuridu al-awlad, nuridu al-dhurriyyah, nuridu ar-rizq, nuridu syarh al-sadr, nuridu amur kathirah. Qala Allah: wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. بعد الاستغفار يرسل السماء ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. في آية واحدة. Mangkin niki semua kita rata-rata menginginkan rezeki dari Allah Subhanahu wa taala, menginginkan yang namanya zuriyah atau keturunan atau anak yang soleh dan solehah. Namun semuanya telah dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Barang siapa yang beristighfar kepadaku, meminta ampun kepadaku, maka niscaya aku akan berikan rezeki kepadanya, aku berikan zuriat keturunan kepadanya, dan aku jadikan hidupnya berkah dunia dan akhirah. Alladhi yuridu dunya wal akhirah. Qala Allah, qala an-nabiy man lazima al-istighfar ja'ala Allah lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhijrin makhraja wa razaqahu Allah min haythu la yahtasib. Dan barang siapa yang beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan dikeluarkan dari segala kegalauan, dari segala macam bahaya, dan juga dia akan diberikan rezeki dari jalan yang dia tidak pernah sangka. Idan nati bi sighat istighfar, astaghfirullah dzal jalali wal ikram min jami' ad-dhunubi wal atham. Hadi fi Rajab 70 مرة. أستغفر الله هذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. اللهم اغفر لي
اللهم اغفر لي وارحمني وارحمني وتب علي وتب علي اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي وارحمني وارحمني وتب علي وتب علي اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي وارحمني وارحمني وتب علي. وتب علي. نداوم على هذه الصيغة في شهر رجب خصوصا أن من أتى بها كتب الله له حسن الخاتمة. Barang siapa yang mendawamkan si istiqomah baca wirid tersebut, baca istighfar tersebut, insya Allah dia akan diberikan anugerah mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان آمين. وبلغنا رمضان آمين. وأعنا على الصيام والقيام. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا وشفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ووالديه. اللهم اغفر للحاضرين أجمعين. اللهم اغفر لنا وللحاضرين. اللهم استرنا والحاضرين. اللهم جملنا والحاضرين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. احفظ المسلمين في جميع بقاع الأرض يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الفاتحة.